O te whiawhia lawa tue whaatala whaatulu tātua tunu le amtango le neiva iaso fau, I le whaopoponga fo I le nei o tala fau mai Sāmoa, o si mai ilo whaafonga. O le whiliwhili o se unua I Sāmoa mō se teimi mō mua, I le vaenga o su enga masa I le lingo le universite, mai o le su enga foi e mawhai o na whaonga e te itai o le nei tūlangi, e whesoa swani tūlanga tau li tamau a inga wa tunuu. Le woto fie I le whionga a le tuala Quincelani tolu petango. O le sila mamao a le universite ia sanga whaalilia tili ma ia si itia le tūlanga wana research po suenga masa ilinga I vaenga tala whiangai ma le mandate a le universite ia whapea I fo I ma priorities a le tātou region ma tūlanga e whinangalo taitai o le tātou I tūlangi e au ona ave il whamomua ia ma le mo o mia ai o misa I lilinga mani suenga e whaatinoenga luenga I vaenga ia wa ave e le tātou whamomua ia I le ngatai lea o le ia mautu ia tātou sa I lilinga ma suenga e inform mai ia le tāpenanga o tātou whainga whaavae o tūla whonu ina ia le evidence e whaasinoala I le whaatinonga o ia fo I tāpenanga I le situ vai o le tātou ngā luenga po le tātou tautua. O le vaai Maori University o le PCU, o le sile te toa le mamata I tuwina, e lantou o alu mawhanau o atunu o le Pasifika, o lo ia I le tomai maanga waa, e whaafoi na I tūlanga e ati na e te mau ainga, o atunu o le nei tūlangi, e au noma le toe whaalangalango atu I atunu te tele o latu tomai maanga waa, e pe on awina mai ini se ngaru e ai. It's not just a classroom-based learning, but it considers the value of looking beyond the classroom in terms of looking at communities, being informed by the voices of communities, understanding the philosophies of our communities, and the indigenous knowledge of our people across the Pacific. Efesosoani ita pena malalangai ana wa onga mana learning programs. O le whiunga le tuala, sa anga lue niso toa whinga maulunga I whaalapo pitonga le Pasifika, sa anga lue fo I niso matanga luenga le malo, sa aveai mo officer Cillian matanga luenga tinama tama ita I Sāmoa, maulo ia umia niso whailonga maulunga me universite e tino I Fafo, e meso lo na sao e niso por kalame lungo televise whaasala la ulia tino. Mai o le anga lue mai lava le tō whinga fau, ai e whaamutu lava I te tono le tino fiti. Na tūlau ele ma le saonga le mūlwhai ngā malanga ale waalele le Sāmoa Airways o le o la lua, ina wa mata I tuwina se wha le tonu, ma le tūlau ele I le malai waalele whangali, ai anga I sa o ne lo ele malai waalele whaniolo. O le tūle mai o le wha le tonu le au ta pena le whai ngā malanga mo Amerika Samoa, mai to se fulu ma le ono le au whai o le pasese mo le whai ngā malanga. E le pepo whaamtalanga ma le company waalele le Sāmoa Airways, o lo manino mai ai le saonga le mu umo le pasese, ma o mai a whai o na wha le leia le vaenga le waalele na wha le tonu, ma o toe wha wau na whai ngā malanga e pe o na masani ai. Wa wha leo ngai ne le wha amasinonga maa walunga, le tāna sanga le sa avea maloia sile le atunu, sa vale no ma River Betham and Endale. Mo se isi avan se e toi lui le mata opu na wha malo loi o ia, a o vea maloia sile Samoa, a toi mal tutongi atu o se tino tupe on o a fianga e mafua mai le mata opu. O le tāna sanga sa vale no le wha amsinonga, e wha sanga lea e le sa avea matama tai pāre mio le atunu taluai, le whiunga whia mena o mimata awha. E loilo I longa atoa le mta opo sile le whiunga le wha sino le au te lenga atoa. Na ia wha I loai, e leisa vaenga o lape le wha I unga le wha sinonga mawalunga le wa mai o na fola sia mo mua. Ai maise o le wha I unga na whia, e leisa a vea mapahale mia I le taimi. Mai o le wha I unga wato ena mai, e te tongi atu e le e ana le tangi, le lima Tala I le sa whaasanga I ai le tangi. Ua whaailoa le langolango sua, a le sosa I e teo ave ta'wale lau pasese umai le atunu,
E peo na whaai loa le presidente le asosi. E tu o tuai o lātou tau au e o pongi tau mo whainga le malo e tau wana mai ili teitai o le atunu. E sā ili ai i lātou omo aveta avale o lo tango fia fuala au whasaina. Ona o se afianga tele le wa fiai le lātou fo au o nanga. E mise o le whela ua ina o le mamalo le atunu. E iei aveta avale ma whaleta avale wa masalo mia o lo o lātou whaonga ina ma whaata watu aisa ma le marijuana i le atunu. Ma o nisi o i lanto o lo o hao fia i le saunonga le fionga le teitai o le atunu. Le fionga le di pāre mia. E na ua ave lana polo inga malosi. E lapta iai ave ta avale lau pasese. E le o toi solo muli le malo. O i lanto umo e moa ma wha mao nia. E se i le laisene lau pasese. Ma tāpunia e fo i mase faleta avale. O le teimine nei e luas fulmaleono faleta avale wa red stala i lalo le asosi. Mai silia ele lua se lau ta avale lau pasese tonu le atunu. Mai o le asosi ta avale nei, na resta la lo i ele asoiva, o le masinante nei. O tala fowia, man wia la amtango le vaiaso si o tātua tunu, fa soifuia.